Rina c'ha il movimento del bacino Eh vabbè Dai! Dai! Il movimento del bacino Non ci può vedere Non ci può vedere Dai! Dai! I'm a good dancer No! Se loppe vado E' da figlio Ho visto certi posti Certi video, niceriani Cia Sony, cia Megane Cosa è venuta così Facciamo tutto così Sta a salire la roba Mmmh